Aringthor matuimiwui Bible tuipamna Hebrewnao akhum 6 tuizā 1 eina thuilaga 12 eina tangda. Hebrew chapter 6, verse 1 to 12. Khristawui pongli theiphok thathar kachiwui ara chi horhailaga, kashungmei khavai sāusa, kathei otsangbingwui eina ning khangatei, kala Vareli shitkasang haokaphok, shimphung chili singtitda maleichingsa, rikahik pāngkhangkāda sokhami, kathiwui eina ringkhangasaka, kala katang makhavai bichar, hikathā tamkachithei himangli maleichingsa, ithum mangāshong muivāusa, Varena mayāmiakha ithumna hi sāra. Varewui kahor samphang kahaibingna kazingramwui sokhami mazapyang hailaga, Manglā Katharawui apongla samphang hailaga, Varewui tui athumna theishingkhui hailaga, rāki kaji thotwui pangshapla phaningkhui haida, thatheilaga mai ngareithui kahaibing, ning ngateiluiki kaji masākapai otna, kaja Khristali athumna krush tungli shaoshanda yarui mangāli maishi ngasak haira. Zingrot tārorda zimkakhui kala lui khavābingwui vang kankhana arongbing kharkhangasaka ngalei chili Varena somi. Kha kashat eina khawomang kaphor ngalei chi kankhana maleimana, chili Varena khonshi kapaiwui kalāshat lei, kala mei eina shimān ngasakra. Leikashibing, hikathā tui hānglaga nathumwui vanga huikhamiwui phākhamei sokhami leiya da shitsang chaowa. Vareva mashun bichar sākhamina, chiwui vang eina nathumna sāmi kahai otsakla, katharabingli ngachon khami eina nathumna ali leikashi chithei kahai kala aruila athumli ngachonmida khalei chi ana mamalaimara. Nathumwui kachihān chi ungshung chaokhavai nathum kachivana khanao eina tangda mayontit kaji hi ithumwui ningkachāngna. Chiwui vang eina nathumli ngachang makakā mi mangasā ngasakngaimana, kha Varena ngashitmi kahai chi samphang khavai shitkasang eina langkathābing kathā sāngasakngai. Ningshire. Khrista mingli, kathar shimli, Vareli khorumkada rāzang kahai nathum saikorali Vare sokhami sāranu. Hebrews 6 wui 1 and 12 chi yangrumsa. Achiva ningai mathāsa kaji eina phoksa. Ithum ningai mathāsa. Ithum hi ringkaphā thotna wo. Nawui shaikhangai, mangkhangai, samphangshai leida. Khai shaingaila, hoksā shaingaila, seisā shaingaila, nawui shaikhangai chi samphangshai leida. Atam akhaliva sā kashai kaji hi occasion atamli mang shaisate. Christmas lila, makashaolila, chikathāli mang shaishap jina. Bangalore hili ithum ithot hi khiwuivang ringphāo? Kashāngnaola, kachamnaola ngareichai. Mobile aman kasaksak hi kashāngnaona singda khalei maningda, ningchāngda khaleipana singshap jina. Hi ithum ithotna, ithum ningkachāng chi hotnalaga sāshap jidala. Hi ithum ithotna. Kakhane sāda, ramli, iramli TV first rākazang chi hiri khanaona. Black and white na chi. Mi hangphangā ninglumlāk eina yangshap jina. Mi akhana alungli fapaila mangthu jina. Fapai khaleoda, a shok khaleoda, awui seat chi mina occupy rāsāhao jila. Ninglumlāk eina yang jila. Ithum ithotli kathā. Shim avali TV leiser leira. TV leipapam channels la kachungkha leida khaleina. Kha WhatsApp eina Facebook ngalangzarna haida TV la khayang masamphang jila. Kala yangna, khare kachāngva lairik ningsanglāk eina tamlaga, aja khok teo chumei haida. Khare kachāng yangna, lairik ningsanglāk eina tamlaga government ot kasābing mangna pheisā theida. Ithum ithot hili kathā. Nawui talent china nawui lan ngasāda khaleina da. Nawui talent china nawui aman kasaka lan ngasāda leida. Thākha ithumwui thot hi Varivarāwui sokhami thotna wo. Chivang eina ithum ringphālu, ningai mathāsei jina. Vareshi rinli yanghaosa. Tangkhul Vareshi yangngaikha, akai sāda theida ithumna theikakhui thai. Masāngmara, khokkha sāhaora. Khiwuivang eina khokkha sāhaora? Khare kachāngwui khararnaobingli aruihon shokrāda khaleibingna Vareli theimeihaola? Maningmana. Aruihon khanuithotbing Bible tamda khaleibingna Bible mathāmeida theihaola? Maningmana. Thot reikasang athishurda Varivarāwui tui kathei hi phap tāmamanda lei. Varivarāwui tui phap katā kaji hiva, iwui ningkachāng kachungkha leisai chilala, Varewui tui chili hamsanglaga, Varewui tui chili mayālaga zatkhangasak kaji chi, chili Varivarāwui tui kakhalat kathei kahona. Khanuithotbing kachungkha shokrāda lei, Varivarāwui tui kathei kachungkha shokrāda lei. Mashoilākla Tangkhul khokkha sāhaora. Ithumwui kaphaning eina mailuila, Varivarāwui kaphaning eina vaihaora. Tangkhulli khi vātda lei? Ithum Varivarāwui tui hi mathāmeida, mashungmeida, kakhalat theikashap hi, hiva hi vātda khaleina. Ara ina Hebrew wui eina matuihaola, Hebrew li khi vātda leida, Hebrew li. Hebrew lairik hili. Hebrew lairik kakapipa hi Hebrew Vareshinao akhana kakapina. Kala Hebrew Vareshinaobingli kakapina. Khiwuivang kapihao? Ana hāngda khaleipanava, Judaism liva Vareshi hina pangshap leimei kho, hakmei kho, da shāki kasāna. Chiwui atam chili, Vareshi eina Judaism hi ringkhangarum hi, phungapālāk eina khon zārlaga maringpaila pangmasānava. Chieina kapida khaleipa eina hāngda khaleipanava, Judaism liva Vareshina hakmei kho, kathāda hakmeihao, kapida khaleipana mathang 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 meikhalaga kapida leida. Jishu Khristana Manglā Katharali, Jishu Khristana kazingraoli hakmei. Jishu Khristana Moseslila hakmeiya. Jishu Khristana pāngmon khare kahakpa chilila hakmeiya. To Hebrew kapi atam tharan Jishu Khrista eina kateibing chi compare sāmamanda. Chithāhaokida Judaism liva Vareshi hina pangshap leikhameina, hakkhameina jina. Khiwuivang hi rākapihao? Chili leisākabing chi, Judaism bing chi Vareshi onhailaga, ning phungapāhaokida Vareshiwui eina hanthuiluilaga, athumwui khangachāwui sākasā Judaism chili hanungkida leikahai, zangkahaina, kala hangungla leikahai papamna. Chiwuivang eina Hebrew lairik hi kakapina. Khiwuivang eina chithāda ning phungapāhao? Chiwui atamli khiwuivang ning phungapāhao? Jishu Khrista hi mathāda matheithumana. Ithumwui thotli khiwuivang eina ning phungapāhao? Ithumwui shitkasang hi khiwuivang eina ngathahao? Varivarāwui tui kakhalat matheithumda. Chiwuivang ithumwui shitkasang hi ning phungapāda khaleina. Ngachang makakā Varivarāli maphākhangaiwui sākazak hi lei. Na Jishu Khristali shitsanglaga, na Jishu Khristawui kahāng nganāngailaga, kha nana Varivarāli lumsangda maphāakha danger na wo. Varivarāwui tui mathāda matheiakha, chili kongkhalui kharāna. Ithumna Varivarāwui tui hi mathālāk eina matheiakha, ithumwui shitkasang hi ningkhamongli leishonhaokida, chiwuivang eina ithumwui kongkhalui kaji chili kashokna. One, two, three, one, two, three chi yangngarumsa. Ithum Vareshi haophok thatharwui kathei chili makānmeida ringhaoki kaji atamna. Bible hi mathāmeida theihaoki kaji atamna. Hili hāngda leida, Vareshi sāthatharwui, chiwui shitkasangwui level eina ringshon machilu, makānhaolu jida. One, two, three pākatā atam tharan, nathumna ngakhai khangkhai tharuk theida leira. Kathi otsakbingwui eina ning khangatei, Vareli shitkasang, rikahik, pāng khangkāda sokhami, kathiwui eina ringkhangasaka, katang makhavai bichar. Hibing hiva Judaism onhaora kaji atam tharanlila hibing hi theishon papam jina. Vareshi sāhaora kaji atamlila hiva hina basic sālaga theishon papam jina. Chithākha na Judaism wui eina Vareshi rāsāhaira. Vareshi sākahai atam tharanla hibingli leishonda khaleina. Hiva chiwui atam chilila nana theikahai chi kho, basic chi kho. Arui nana Jishu Khristali shitkasang kahai atam tharanla hiva hi basic shon papamna. Ithumna hili makānmeikharda theivāhaoki kaji thotna. Khiwuivang eina hili basic jiakha kathāda hāngda lei da, chiwui atam chiliva New Testament maleila, Old Testament kathei jina da. Aruiva Old Testament kathei chili mataimeikharda Jishu Khristawui matang hili mathāmeida theipaira jina. Jishu Khrista hina Old Testament li marānkahai chi ungshungkhami chi Jishu Khristana. Jishu Khrista hina perfect high priest na kajina. Chithāhaokida, aruiva nana Judaism li leikasā, theikasā chi makānkahailaga Jishu Khristana okathuili kharāwui, hi nemda leila, ha. Okathuili kharāwui Jishu Khrista chi khiwui kakhalat khala kajiva chi, chiva chi theithuilu jina. Sunday school atamli ithumna Bible wui khararchan kachungkha theida. Old Testament wui khararchanbing hi Sunday school li tamkhami atam tharan pailāk haokida, Moses ranu, David ranu, Abraham ranu, athumwui khararchan hi paina da theisila. Kathāda arui atam tharan Sunday school li nana khararchan kathei chieina, ithum aruiwui thot hili kakhalat chingri chānla leisāpaira khala. Nana Sunday school li khararchan kathei chiva, David wui khararchan mathingrik eina katheina da. Ithumwui thot hili chithāda maleipaimana. Ithumwui thot hiliva, Sunday school li khararchan sākahai David wui khararchan chi manga eina, Varivara hi khipākhala da theiki kaji atam da. David wui khararchan kapi, Abraham wui khararchan kakapi chiva, Abraham li theiluda kakapi maningmana. Varivara hi khipākhala da theiluda kakapina. Ithumwui shitkasang hi nganuishonda maleishonpaimana. Khararchan kathei chimang china mavaipaimana. Khararchan chiwui kakhalat theilaga Varivara hi khipākhala da kathei darkar kasā atamna. Ithumwui Vareshi hi Jishu Khrista hi hithāya da kahāng atam maningmana. Jishu Khrista hi hina da shākhi kasā atamna. Ithum Tangkhul Vareshi centenary mayonhaira. Bible wui information mishonki kaji atam maningmana. Kha Varivara hi hi kho da ithum yavana sākhi shākashapa atam reikasang kaji chi na ili darkar sāda khaleina. Nawui shitkasang chi mararsangla leichinghaiakha, mashoilākla na, nawui faith chi na doubt sāhaora. Doubt leikhaleoda kasui kharā atam tharan mashoilākla na kongluihaoki kajina. Hina khi hānghao, verse 4, 5, 6 kapā atam tharan ithumna phap tāluira. 4, 5, 6 yangngarumlusa. Nawui kahor, Varewui kahor samphang kahaibing, Vareli thishur kahaibing, kala Vareli thishurlaga naothā kahaibingli hāngda khaleina. Hiwui verse hi Bible katamnaobing mangna ngaphatlu chiva apong ngatei ngateida khalatpaira. Kha ishi church wui eina yangsa. Kala chimang maningla verse 4 eina 5 hi 7 eina 12 chi yangvālaga chieina khalatngarumhaosa. Chiwui eina khalatngarumhaiakha, nali katomda khalei tuiyār da. Vare theilāklaga mai ngaruithui kahaibing chili yanglaga ung makhananglu jida. Vare theilāklaga mai ngarei ungkahaibing, faithful makasābing chili na yanglaga ung makhananglākalu. Varivarawui lukhamashan leikashi chi nali leimira da hāngda khaleiwui kakatom tuina. Next verse yanghaiakha. Kathāhao, Hebrew naobing Vareshibingli khi shokda lei? 4, 5 chi yangsa. Hebrew hi khi, Hebrew lairik hi khiwui atamli kapi? Kakhane sāda Hebrew hi mathālāk eina pākup atam tharan khi theikhui samphang. Hebrew kakapi atam hi Vareshinaobingli rekakharek atam da. Kala Hebrew mathāmeida pāakha, Nathumna kathei samphangra. Vareli lumsanglāk eina ngayur zat kasābing eina tangda Vareshi lumsanglāk eina mai ngarei, lumsanglāk eina zat kasābing eina tangda mai ngareithuilaga Judaism li ungzang kahai khaleina. Kala chili pamda khaleibing chila athumwui shitkasang hi phungkapāla leida khaleina. Jishu Khristana kachangkhat Varivarāwui wungram chi rāsemkā kachangkhat rala. Ithumwui dharma kathar Vareshi hi khamashungala. Jishu Khristali ithumna khorumda khalei Messiah hi kashengala kaji hi athumwui doubt leikahaina. Chithāhaokida mi kaikhava Vareshi sālaga Judaism vak mai ngarei ungluithui kahaina. Jishu Khristana ithumbing vang cross li thimeira kho. Cross li thimi kahai chi, akhashi pha phayāmi kahai chi shapkahaina, nawui imorei pheomi kahaina. Kha chiwui atamli Jew, Hebrew Vareshibingna phukhangpa kathāhao. Jishu Khristana thimi kahai chi athumwui vang kakhalat mashokrarthu jila. Chithāhaokida athumna khareli zatna kasā, sāyur vāyur pha phayālaga morei pheomi khavai hotkhanāpa chi, chipa chili mai ngarei ungkahai, kha zangkahaina chi. Chieina athumbingwui kharing kharak chi achālakhawui thāda ungpapamhao. Jishu Khristali shitkasang chi shimānhao. Chithāhaoda athum Judaism bingli kapimina hāngda khalei chi hi vang de. Nathumwui shitkasang chi naoshinao thāda maleishonlu, rarsanghaolu kaji chi. Judaism chi atamli Old Testament mang theida, Jishu Khristana thikhami chi matheisāla. Old Testament leida khalei hi Jishu Khristana thimi kahai atam tharan khararchan hi complete sākhangasakna, ithumwui thot hi vang. Nana Vareshi lungli lumsanglāk eina zatsai chila, Vareshiwui kakhalat matheila mai ngarei ungthungaiakha, kathāda Varivarāna nali kahui samphangngasakra khala? Ithumwui wuklung Jishu Khristali khamong mashomirang eina tangda huikhami kaho kaji hi masamkaphangna. 4 eina 6 chi paimeida khalatsei jiakha Judas Iscariot wui khararchan theipai. Judas Iscariot hi Jishu Khristali thikashur minda, Jishu Khristana awui sākhangathabingli mi khanini eina chihoshokserlaga awui pao chi hāshokngasakta, Varivarāwui pao hāshokngasaklaga athumbingna sākhangathabingna kazāt raimi, matakhak kahaila kasā samphangda, Jishu Khristali khangayur chi athumbingda, chithāsai chilala Jishu Khristali mai kashimida khalei chiva Judas Iscariot da. Arui ithumwui shitkasang phungkapāhaokida, Jishu Khristali manganaitheila pamhaiakha, Jishu Khristana latrālaga ithumwui vang mathimiluimara. 7 and 8 yangsa. 7 and 8 yangda khalei, hi hāngda khalei hi lui khavānao jihaosa. Lui khavānaowui lui hi akhana athei khamathei samphang, akhana rampho ngasāhaokida athei kahat masamphangla shimānkahaili kahāngna. Jishu Khristali naothā kahaibing china kusha khawo kathā shoklaga lui khavāpa china khikhala masāpaila sātākahai kasā, sātākahai chili kahāng kasāna. Kakhane sāda, akhapa china Jishu Khristali theilaga kharinga china, lui khavāpa china athei hatkakhui kasāna. Ara Jishu Khristana parable li matuikahai leida leida. Athā khayaowui khararchan sāngaida leida. Athā khayao atam tharan kali vāzang, kathāda khar kaji china khamataiya masāda leimada. Kha khipāna hatkhui, kali hatkhui kaji china khamataiya da. Ithumwui kharing kharak hi hi papama. Na kali pharāsang, na kachiwui eina rā kaji china khamataiya maningmana. Na khi mirin eina ringsā, zakkashi mirin eina ringsāla, khamathā mirin eina ringsāla, kaji china khamataiya maningmana. Khanaowali athei hatkakhui kaji china khamataiyana. Jishu Khristana yangda khalei ithumwui mirinpa hiva, na kachiwui eina rākhala kajipa chi maningmana. Kha na kali vātanglikhala, nawui shitkasang kali vāleilikhala kajipa chi, chili khamataiyana. Tangkhulnao hi centenary mayonhaira. Tangkhul Baptist Church li ithum rākasāda leiya. Varivarāwui tui hili matuida khalei hi Akhamang e. Ngatei ngateida nathumli mamizāmane, akhamang mizāye. Kha ithumwui shitkasang level hiva ngatei ngatei ngateiserda lei. Na i shitkasang haksangki jiakha, kachichāwui vangli kachungkha leida lei. Chieina 9 yangse. Leikashibing, hikathā tui hānglaga nathumwui vanga huikhamiwui phākhamei sokhami leida shitsang chaowa. Verse 9 hi vang eina, athang ina first li kahāngne, ithum hi ningai mathāsei sine, ringphāsei sine. Khiwuivang khala chiva, ithumwui thot hiliva, kharewui covenant paliva, iwui ithumwui covenant pa hina pangshap leimeikhar de, complete sāmeikhar de. Ithumwui covenant pa hiya Jishu Khristana da, a kharā pa hili huikhamila zangnar kahaina da, hina complete sāngasakda khaleina da. Chieina Hebrew kapimida khalei pa hina, athangva warn la sāpamhaire. Jishu Khristali makatheibing chiva makannamane, athei mahatkakhui chi makannamane, mei sātao kaji kathāne da hānghaire. Kha 9 li rāpā yanghaiakha, rākatomluida khaleina da. Hili hāngda khalei pa hinava, kachot kachāng kachungkha samphanghaisai chilala, shitkasang phungapāsai chilala, Jishu Khristali nganingtitda khaleibing chi, athumbing vangva sokhami leida lei da hāngda khaleine. Athang ina hānghaire, ithumwui thotli phukhangpa kachungkha leida lei. Kha arui inala hāngluingai verse 9 na athishurda. Ithum hili pamda khaleibing vangva sokhami hi, Varivarāwui sokhami hi mangapatlākla leida khaleine. Khiwuivang khala chiakha ithumwui shitkasang chi Jishu Khristane. Kala ithumwui shitsangda khalei pa chiva, kahui samphangkhavai, awuili complete sāda leida khaleine. Verse 10. Varewui mashun bichar sākhamine, Varewui mashun bichar sākhamine. Chiwuivang eina nathumna sāmikahai otsakla, katharabingli ngachonmi, ngachonkhami eina nathumna ali leikashi chitheikahai, kala aruila athumli ngachonmida khalei chi ana mamalaimane. Kachot kachāng phungda lei, shitkasang phungapāda leida lei. Chithāsai chilala Hebrew Vareshinaobing hina mili khamathā ot khangachon sāda khaleina wo. Phukhangpa kachungkha leisai chilala Hebrew kapimida khalei pa hina hāngda khaleine. Varivarā hiva michang mikhai kasā mi maning kho. Nawui chotman chi mashoilākla Varivarāna nali somire. Nana khamathā sāhaire, kha nava kachot kachāng samphangda lei, nava phukhangpa samphangda lei. Chiwuivang makhananglu, Varivarāva mashun katheiya mine, nawui sākahai mashoilākla Varivarāna somire. Hili akha phron sanghaoke. Mai, ithum ringphāli zanga jihaose, Varivarāwui otram khangathābing chili. Bangalore Church na mathālāk eina ithumli katommida, kashakazāla mathālāk eina ithumli shichinkhai khami vang ringphāli zanga jihaose. Kha Varivarāli otram khangathābing, kachot kachāng, phasāwui kachot kachāng samphangda khalei mi kachungkha leida leide. Mavareshibingli pao hāshoklaga kachot kachāng samphangda khalei mi kachungkha leida leide. Hikathābinglila tui hina katommida khaleina va. Nana kachot kachāng samphangda khalei chi aremma maning kho. Varivarā hiva michang mikhai kasā mi maning kho. Mashoilākla nali somira kaji chi verse 10 li hāngda khaleine. Tui khamatui ranu, administration khamathā ranu, mili lumashan kathei ranu, mili ngachonmi kathei ranu, saikora hi manglāwui gift te, spiritual gift te. Ithumli spiritual gift mida khalei hi, iwui aming sākhavai khami maningmane. Ili khi talent mida leida, iwui talent mida khalei hi manga eina Victor aming semkhavai khami maningmade. Ili Varivarāna manglāwui talent mida khalei chi, ithum saikora shichin ngarumkhavai mida khaleine. Chithākhameina, nali Varivarāna manglāwui talent mida khalei chi, ithum saikorawui vang shichinkhavai mida khaleine. Ichichāli Varivarāwui talent ngatei ngateida misere. Hi kachichāwui vang maning kho. Varivarāwui wungram reisangkhavai, ithum saikora shichin ngarumkhavai talent mida khaleine. Nali talent mida nana khangachon mang sāsālapai, chiwuivang makhananglu. Nali talent mida na kachotpa mang sāsālapai, chiwuivang makhananglu. Nali talent mida nawui ot athishurda nana tui pokashaipa mang sāsālapai, chiwuivang makhananglu. Varivarāna nawui sāmikahai, nana otram ngathāda khalei chi mashoilākla somire. 11 and 12 ya mingarumsa. 11 and 12 yangkhangarum atam tharan, thangmeida ot kasā akha, ngachangshida pamkahai akha zangda lei. Thangmeida ot kasā jiakha athangwui 10 li hāngda khaleina. Nali talent mikahai chi, Hebrew Vareshinaobingna kachot kachāng samphangsai chila mili ngachonngaira rene ngachonda khalei chi, mangasāmlākla ngachonchonlu jina. Chi khamathā otna, Varivarana theimida lei jina. Kha chāngshihaibingli hāngda leida. Chāngshilaga na reisangkhavai maleiakha, athang inala hāngpapamhaira. Nawui shitkasang phungkapaoda na konglui papamhaora jina. Ithumwui kachihān hiva Jishu Khristana da. Nana kachihān leilaga eina tangda nawui manglārin hi reisangpaishonna. Nawui kachihān chi nana mashunglāk eina theida leilaga eina tangda nawui manglārin reisangpaishonna. Nana Varivarali mathāmeida mashungmeida theipaishonna, ithum reisangpaishonna. Kha nana kachihān chi phungkapālaga eina tangda reikasang kaji chi nawuili maleiki jina, marāphungki jina. Kapimi hina Hebrew Vareshinaobingli kakapi chithina, warn khamina, kha ithum saikorali apply sāpai. Ithumwui shitkasang chi chichingda leishonhaiakha. Vareli kaphāli ngachang mashimrali, ngachangshi khaleoda manglārinli kongkhalui kaji chi ngasāra, phukhangapa kaji chi ngasāra. Ithumwui kachihān hi Jishu Khristali leichingshonsa. Ithumwui kachihān Jishu Khristali leilaga eina tangda nawui kachihān maphungkapālākmara. Nathum saikorali Vare sokhami ngasāranu.